auscultar los pulmones en esta zona, aunque el trazo de la última costilla se extiende desde aquí, los pulmones no llegan hasta esta área, ¿sí? Los pulmones solo llegan, si son 18 costillas, llegan a la altura de la costilla número 10 a 12. Entonces esta es la 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Este es el área efectiva para auscultar pulmón. Nada más. Aquí. Ya. No anden auscultando pulmón acá arriba o acá. Que no es cierto. ¿Quién les va a creer? Bueno, otro güey que tampoco sepa. ¿Sí? Pero lo más importante es que no sirve de nada oír ahí porque no oyes nada. Y el área cardíaca en esta zona. Del lado izquierdo, si son 3 espacios intercostales, se escuchan 3 válvulas. La válvula pulmonar, válvula aórtica y válvula mitral. ¿Sí? PAM, pulmonar, aórtica y mitral. Y la tricúspide se ausculta del otro lado. Y todas a la altura de la línea del encuentro. Hacia abajo a la punta lo que auscultamos es el ápice cardíaco, la punta del corazón que también debe auscultarse. ¿Sí? Sobre el lado izquierdo, en abdomen solamente tenemos intestino delgado y grueso. El intestino grueso tiene 2 niveles, un nivel alto y un nivel bajo, el colon. Del lado derecho es más relevante porque del lado derecho, en la zona del ijar, la región del ijar se divide en un triángulo o fosa. La última costilla lo marca, la cresta del ilion, la cresta lateral, el pliegue de la fascia lata y después una zona ventral, así. Esto se llama planicie del ijar, fosa del ijar. Del lado derecho, en la fosa del ijar, se ausculta el ciego. ¿Podrás voltear, por favor? Aquí, para que veas todo. Gracias. De este lado se ausculta el ciego. En la fosa del ijar se encuentra la base del ciego. El ciego tiene forma de coma. La base es casi subcutánea, solamente pasando los músculos, obviamente. Acuérdense que aquí los planos son piel, subcutáneo, oblicuo externo, oblicuo interno, transverso, peritoneo, y ya estás en la cavidad. Si nosotros claváramos aquí una aguja, llegamos al ciego directamente. En algunas enfermedades de cólicos de caballos se acumula mucho gas en el ciego, como la vaca acumula en el rumen, y aquí hacemos la punción. En el caballo lo hacemos del lado derecho, en la vaca lo hacemos del lado izquierdo, que el rumen está del otro lado, siempre y cuando el ciego sea el que tiene el problema. Y la zona de la planicie del ijar, que sigue el arco de las costillas, estoy palpando, esta zona es para auscultar el ciego y el colon, pero aquí ya no se puede hacer punción para el ciego, porque el ciego se mete, no corre pegado a la pared, se mete hacia la línea media, y solo aquí lo logramos encontrar bajo las paredes. De este lado también tenemos colon transverso, que tiene forma de herradura. Esto, traen martillo y abatelenguas. Sí. Okay. Está chido tu martillo. Para romper nueces. Un buen martillo no debe tener piezas flojas. Cuando golpees